Buenos días, profesor. Buenos días, compañeros. El día de hoy voy a hablar sobre la auscultación. Bueno, en primer lugar tenemos que saber con qué instrumento se da la auscultación. Se da con este instrumento muy conocido como el estetoscopio. ¿Qué quiere decir o para qué sirve o cuál es su función del estetoscopio? El estetoscopio es un instrumento, un dispositivo acústico que sirve para ver los ruidos que produce el aparato respiratorio, ya sea tanto los pulmones para auscultar los pulmones, el corazón, o también en algunos casos la parte médica lo usa para el abdomen. El estetoscopio tiene diferentes partes. Entre ellas, el estetoscopio es así. Esta parte de acá arriba, estas dos aberturas que van a la parte del oído son las ólivas. Después viene el tubo auditivo. Por esta zona de acá pasa el tubo auditivo. Esta parte de acá el muelle, el tubo en Y, conocido como tubo en Y. La parte de acá es el tubulado, el diafragma, el másano. Todo esto de acá es la campana y la parte de acá es la membrana doble. Acá tiene dos formas. A la hora que suena, lo damos vuelta y suena y está abierto. Normalmente esto tiene que permanecer abierto. Con las orejitas para adelante nosotros nos ponemos. Cuando está abierto es para nosotros auscultar al paciente, tiene que estar abierto. Si es que voy a ver un corazón pediátrico, es la forma adecuada también para ver. Pero si lo vamos a usar de la zona contraria para ver los pulmones, tenemos que estar abierto a la hora que nosotros nos vamos a poner. Nos ponemos, luego de ponernos a la hora que nosotros ya tenemos en la parte del cuerpo del paciente que vamos a auscultar, recién ahí es donde se cierra para poder escuchar. En la parte de la auscultación en un adulto hay diferentes formas de hacerlo. Hay tanto en la cara anterior y en la cara posterior. En la cara anterior normalmente se ven 6 zonas. Siempre es de derecha a izquierda. Siempre tiene que ir, no puedo ir primero acá, después ir bajando, siempre tiene que ir continuo. Empezamos en 6 puntos y terminamos con los 2 puntos de acá al costado. Igualmente en la espalda son 4 puntos. En total 8 y 2 a los costados. Ahí es como vamos evaluando al paciente para seguir con su diagnóstico. También tenemos que tener cosas muy en claro en las cuales debemos evitar. A la hora que nosotros vamos a auscultar al paciente, tenemos que saber los sonidos patológicos. Hay diferentes tipos de sonidos patológicos. Las que más se destaca es el roncus. El roncus es producido cuando el paciente está con un problema bronquial, un problema de gripe, moco, es la que es el roncus. También tenemos el crectus, el sonido normal, entre otros. De acuerdo a esto, de acuerdo a la patología, hay pacientes que tienen, por ejemplo, cirrosis. Hay pacientes que tienen problemas oncológicos. De acuerdo a eso se va a escuchar el paciente. Siempre se tiene que estar en silencio. En el lugar donde yo voy a hacer, se le pide al paciente, respira, que tome la respiración y que lo vaya soltando. Y que no haya ningún tipo de bulla, en silencio, para nosotros poder escuchar, ya que el sonido de la respiración no es un sonido fuerte, no es profundo. Es un sonido suave que uno tiene que tener la mayor concentración y tiene que tener el menos ruido posible. En este caso vamos a pedir al paciente que respire para nosotros tomarle la evaluación. A la hora que nos ponemos las ólivas en el oído, tiene que estar abierto como ya le dije y tenemos que hacerlo de forma continua, de derecha a izquierda. A ver, respire. Respire.
Bueno, en este caso el paciente, sus sonidos es normal, no tiene ninguna patología y es por eso que sus sonidos se encuentran normal. Muchas gracias.